بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا لله، صلاة وسلاما على رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذة، يعني الموت. وقال أيضا: المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. رواه المسلم. Nan kito muliakan, Bapak Pengurus Masjid Darul Falah, Sungai Salak, Kabupaten Dharmasraya, Sitiuang. Yang dihormati Bapak Ketua Peringatan Hari Besar Islam, dan kami hormati seluruh tokoh-tokoh masyarakat, kepala desa, ibu-ibu PKK, ibu-ibu Wirid Yasin, ibu-ibu BKMT, ibu-ibu kapalo julo-julo, seluruhnya para hadirin, semoga semua kita dimuliakan Allah dan dosa kita diampunkan Allah. Teristimewa untuk niniak mamak nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Ureknyo cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai indak ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Semoga niniak mamak, pemimpin anak kamanakan, diberi tubuh yang sehat, mental yang kuat, dan istiqamah dalam memegang akidah Islam. Amin. Dan yang sangat kita muliakan, para alim ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Mudah-mudahan alim ulama kita benar-benar sebagaimana yang dikatakan Nabi, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama itu adalah pewaris Nabi. Mudah-mudahan juga beliau istiqamah menegakkan akidah Islamiyah. Amin. Ya. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah. Kita puji Beliau setinggi-tingginya. Kita syukuri segala nikmat Beliau sedalam-dalamnya. Walaupun banyak dari Kabupaten Sijunjuang sampai ke Kabupaten Dharmasraya, jalan buka tutup karena memperbaiki jalan. Alhamdulillah, kami datang tadi dengan beliau yang bermurah hati, menyambung perjalanan Ustaz dari Kota Pariaman tadi, wirid dengan Bapak Wali dan ASN. Alhamdulillah, sampai jam 4.45 tadi di Hotel Omega. Aba mangko Omega namo hotel tu, Pak? Sayo nan tahu. Oh, usaha menambah gaji berarti. Usaha menambah gaji. Mudah-mudahan kaum muslimin, dengan adanya usaha setiap kita ini, Allah akan memberikan rezeki untuk kita. Amin. Lai sehat sia, Pak, Ibu-ibu? Ayam goreng restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu. Kalau lai jadwal sasuai, malam kini kito batamu. Mudah-mudahan pertemuan ini akan mempererat tali silaturahmi dari dunia ini. Saya bermohon kepada Allah agar jamaah Masjid Darul Falah Sitiung ini dimasukkan oleh Allah ke dalam sorga bersama-sama dengan saya. Amin. Ya. Kito bacurito samalam kini, ndak mangaji doh, Pak. Ba mangko bacurito, Ustaz? Ambo sakolah ndak sampai. Ya kan? Kalau anak ambo, Haji Abdul Samad, itu kini lah profesor, doktor. Ya kan? Haji Abdul Samad, Lc., M, Ma. Ah, kalau ambo tu sasuai jo namo dalam kartu penduduk se, Ristawardi. Ndak ado tambahnyo tu. Iya kan? Nan Datuak Marajo Batungkek Ameh tu, Ustaz, itu gala ndak sasuai jo kaadaan. Maso urang batungkek ameh pai jo ilia mudiak ni. Ya kan? Ilang buliah tungkek. Jadi namo ambo Ristawardi. Itu sasuai jo kartu penduduk. Di kartu penduduk ndak ada gelar akademik, ndak ada gelar pusaka. Sasuai dengan itu. Jadi, karano sakolah ambo ndak sampai, ilimu kurang sikolah tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi, awak bacurito sajo, ndak mangaji doh. Tambahnyo, kalau mangaji ambo, sajak ulama nan dahulu, sampai ustad-ustad tenar di zaman modern, lah mangaji di Sitiung. Sabab baliau nan manyampaikan ka ambo tadi, ado Ustad Oren, ado Ustad Bom Bom, ado Ustad Muhammad Arif, tu urang bapandidikan tinggi sajo. Ya kan? Kaum muslimin, kalau ambo biduak tirih pandayuang singkek, lauik sati rantau batuah, sampan ambo sabilah papan, dayuang ambo sabatang pimpiang, ndak mungkin sampai ka subarang. Tapi kok patah pandayuang bilah, bisa diganti jo jari manih. Kok kariang lauik nan leba, dapek ditukuak jo aia mato. Tapi kok karam ambo di tangah, di siko badan mangko sansai. Ah, untuak itu awak bacurito, Miang. Kalau kaji lah disampaian dek ustad-ustad tenar, ibarat urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Di Dharmasraya ko ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Samo sajo yo. Iyo kan? Jadi manih tabu di pangka. Kalau ambo ulang lo baliak, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo. Tapi ambo buliah ciek batanyo anak mudo? Buliah? Kalau tabu ko ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Oh, ujuangnyo yo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu kito tanam baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Amin. Ya. Suai? Jan lalok ndak? Dari Padang Ustaz jalan macet-macet, awak lalok tu ndak bataratik, Bang. Awak mangaji ndak lamo-lamo, dah lah sudah ambo baranti lai. Tu ambo dianta lo ka Bukittinggi lai. Jadi, a ujuang tabu nan ka kito tanam kini, Pak Ustaz, hijrah. Di samping kita memperingati tahun baru 1 Muharram 1445 Hijriah. Kita kaji kenapa namanya tahun Hijriah, karena sejarahnya diambil dari hijrahnya Rasulullah dari Makkah ke Madinah. Hijrah Rasulullah itu, walaupun jalannya berliku-liku, samo jo aia turun gunuang, ya kan? Ado nan dianyuikan urang aia, anjiang mati, ado nan tatumpu di batu, ado nan tibo di karang, tapi dek aia tu rajin mailia, tibo jo di muaro. Di muaro tu basalam-salaman jo aia lauik. Walaupun dia keruh, warnanya coklat, tapi tiba di laut bertemu dengan temannya, kaum muslimin, maka dinetralisirnya kembali. Akhirnya air itu sama-sama asin tiba di laut, sadang aia bisa disatuan. Iko awak gonjang-ganjiang dalam iduik sarupo alun kincia manumbuak padi. Ciek ka ateh, ciek ka bawah, tirolah aia. Ado jo awak nan iduik di dunia ko, Pak, samo jo kayu anyuik. Ado kayu lapuak di ulu, jatuah ka batang aia, anyuik. Kalau aia dari ulu ka muaro manga? Alah ambo sampaian tadi, batamu jo kawannyo aia lah. Ah, nan kayu anyuik tadi manga? Pai do manuruik aia. Ma nan tinggi onjak aia jo onjak kayu tadi? Tinggi onjak kayu. Mukasuik dak ado doh. Kama ko lah badan. Tapi onjak tinggi lo dari urang. Ah, banyak urang nan model itu. Jadi setelah hijrah, jan awak bantuak kayu anyuik ko. Kaum muslimin, tadi ayat nan dibaco dek qari awak tadi, lai sadonyo urang Dharmasraya pandai mangaji model tu? Ambo ndak yakin. Kalau sadonyo, ya kan? Kaum muslimin, tapi yang beliau baca tadi, di dalam surat itu banyak sekali diulang oleh Allah, "Walladzina amanu." Baru sesudah itu, "Wa hajaru." Ya kan? Jadi, orang yang akan mau berhijrah itu siapa? Orang yang telah beriman. Didahului oleh iman dulu. Kenapa? Hijrah itu berat. Bapak-bapak, kenapa berat? Rata-rata orang-orang di zaman Nabi itu, Pak, karena orang Arab itu banyak saudagar, mereka itu sudah banyak yang kaya. Banyak tokonya, banyak kedainya, tetapi harus ditinggalkan karena panggilan Allah untuk pindah dari Makkah ke Madinah. Ini yang ditanyanya iman. Cobalah bapak-bapak di sini, iya kan? Yang mata pancariannya sudah lancar, iya kan? Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang. Manggaleh lipek takulai labonyo. Jadi kontraktor dapek se proyek. Iya kan? Kemudian baladang sawit aragonyo maha. Tibo batino sapitih tibo di awak, baranak panjang tadi. Ah, disuruah urang pindah ka ateh puncak Gunuang Talang, lai amuah? Ah, ini bapak-bapak ini. Ndak amuah. A nan ka dikuih sinan. A nan ka dimakan. Ya kan? Itu pikiran. Tapi kaum muslimin, orang-orang di zaman Rasulullah itu sangat dalam imannya. Maka mereka tinggalkan harta itu semua, mengikuti jejak Rasulullah. Tapi apa yang terjadi setelah tiba di Madinah, Bapak Ibu, para pemuda? Urang-urang Madinah tu kalah banyak Islam dari urang Makkah. Padahal yang membawa Islam ke sana itu pedagang-pedagang. Apa kata orang Madinah itu? Bapak-bapak yang tidak punya apa-apa ke sini, hanya iman saja. Kebun korma kami 1000 hektar, 500 hektar untuk saudara, 500 hektar untuk kami. Dibagi duanya. Binatang ternak kami, onta, kambing, sapi, kerbau, itu jutaan ekor, separuhnya untuk saudara kami yang datang dari Mekah, separuhnya untuk kami. Bini kami, acik bini sinan tak bagi. Bini balum mambaginyo. Ndak bisa. Itu orang Ansar namanya. Orang yang suka menolong. Orang yang pindah ini namanya Muhajirin. Yang mereka bawa ke sana keyakinan, akidah, keimanan. Tapi ternyata harta mereka yang tinggal diganti oleh Allah lebih banyak ketika tiba di Madinah itu. Kenapa? Orang Madinah tu samo jo jamaah Masjid Darul Falah ko, pemurah. Iya kan? Ah, tandonyo pemurah, jolong sajo ambo tibo siko tadi ya, dibawo makan sup iga. Ditambah lo jo ayam goreng, ayam kampuang. Urang gadang salero dibawo makan iyo lah. Ndak jadi masalah. Nyo nan malu awak mambawo urang makan ko, urang ndak pamakan. Nyo resek-resek sajo ujuang jari tu. Atau nyo mangunyah labiah gak 10 minik nan ciek nyo gigik tu. Apo bedonyo? Ambo bantuak ayam lapeh ka baniah sajo makan tu, Pak. Urang ko tadi ayam goreng sasambanyo, ambo batambah jo sup iga, ado ulu jo ambo sudah. Ba ayam lapeh ka baniah, yo, cak itu se. Kok nyo kecek ambo, ado urang cangok kecekan lah. Bab itu, kan ndak ambo mintak inyo mambawo tadi. Bawo jo lah ambo makan lu, kok itu kecek ambo, iyo tu kan. Nah, ambo ko iyo nak makan jo. Ah, diintai-intai se lah, mangecek. Ah, kironyo iyo. Itulah kalabihan urang awak. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, balun diliek lah tapaham, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo. Condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Jadi, urang yakin ustaz ko jago lalok di hotel tadi, sudah mandi, paruiknyo lah lapa. Ah, itu hebatnyo urang awak. Ya kan? Jadi, hijrah itu banyak macamnya. Ado jo urang hijrah, Pak. Nyo tingga bini lamo, nyo di rumah bini baru tadi. Itu hijrah jo namonyo. Ya. Ya kan? Ketika saudara kita, kita terima di sini, itu rasanya tahap pertama dulu, Menteri Transmigrasi dan Tenaga Kerja, Bapak Harun Zain. Kemudian apa kata Pak Harto, "Pak Harun, ada ndak kabupaten yang luas di Sumatera Barat itu?" "Ada." "Kabupaten apa?" "Kabupaten Sawahlunto Sijunjuang." Itu dulu kan. Akhirnya dimekarkan jadi tiga. Pertama, Kota Sawahlunto, kedua, Kabupaten Sijunjuang, katigo, Kabupaten Dharmas. Ah, sabananyo dulu ndak ado R tu, tu. Dharmasraya, da tu uda, mas, ah, kawan kito dari subarang. Atu ko Kabupaten Dharmasraya, nagari ko diuni dek urang itu. Ya kan? Ah, supayo lidah ko jan ganjia mambaconyo, ditambah jo R. Bapak-bapak. Ya kan? Ah, ini hijrah. Hijrah yang seperti ini istilahnya dalam bahasa asing transmigrasi. Ada orang-orang tua kita dulu, Bapak Ibu, karena takut oleh Belanda, mereka lari dari kampung ke hutan. Itu hijrah juga. Apa namanya? Beda lagi. Evakuasi. Hanyo jadian se baso Sumatera Barat urang awak. Maso pakuasi dang yo. Maso pakuasi dang yo. Ndak pakai E doh, pakuasi tu. Nyo jadian se baso Minang. Urang awak ko santiang ka. Baso Arab nyo jadian baso Minang, baso Inggris nyo jadian baso Minang. Kalau kito minum kopi ka lalok, Pak, ya kan? Ha, ingin awak makan makanan kecil, ah, kecek awak ka urang rumah, "Bu, indak ado nan ka digulek ko, Bu?" Itu kan bahaso Minang, kecek awak tu. Tidak, Pak, itu bahasa Arab. Akala ya'kulu ma'kulat. Ma'kulat artinya makanan kecil. Hanyo Minang jo urang awak, kulek. Ah, di Indonesia kini nyo jadian kuliner. Itu dari bahasa Arab. Ah, kalau urang Pariaman, itu bahaso Arab jo bahaso Inggris nyo jadian bahaso inyo. "Come here," kecek urang Inggris. Ah, kecek urang Pariaman, "Kamari." "Sikin," kecek urang Arab. "Sakin," kecek urang Arab. Kecek urang Piaman. Artinya pisau. Ado urang Bukittinggi. Ado urang Bukittinggi. Urang Arab tu, Pak, kalau lamonyo baselo jo basimpuah, atu kakinyo ko kram. Ah, kecek urang Arab tu, kutiko nyo tagak, nyo tanyo dek kawannyo, "Sahabat, bagaimana kakimu?" "Kafir dam." Kafir tu tertutup, dam darah. Jadi darah tertutup ke bawah, maka kaki ini kram. Hanyo jadian se baso Minang dek urang Bukittinggi. "Baa kaki mangko tengkak, Nyiak?" "Kapia radan kaki." Hanyo hijrahan se baso Arab tu ka baso inyo. Kapia radan. Asal katanya kafir dam. Kafir tertutup, dam darah. Kaum muslimin, sekarang kita sedikit silau. Baa mangko namonyo tahun Islam ko tahun Hijriah? Baa mangko ndak nan lain ge namonyo? Tahun Islam itu disusun di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Khalifah Umar bin Khattab tu tahu ndak, Pak, kelebihannya? Yang pertama, dia diberi gelar oleh Nabi Faruq. Faruq itu apa? Tegas. Bagaimana tegasnya? Ada orang berperkara, sudah selesaikan oleh Nabi. Tantu urang pakaro tu, ado nan sabana inyo punyo, ado nan inyo mengklaim harto inyo. Urang pakaro tu, Pak, indak kaduonyo urang punyo tu. Pasti salah satu. Ya kan? Tapi bapak-bapak kaum muslimin, bermacam cara dilakukannya. Ko rato ambo je. Kadang-kadang, bapak-bapak, hukum ko bisa dibali, kadang-kadang. Nyo ndak aratonyo doh, tapi nyo agiah urang nan ka mamutuih pakaro ko pitih. Mano nyo? Ah, gitu. Itulah di dunia, di akhirat nanti orang yang tidak mendapat keadilan itu akan mendapat keadilan dari Allah. Caliaklah dek Apak, bajalan-jalan lah Apak seluruh dunia ko, ndak ado kantua keadilan, Apak. Nan ado kantua pengadilan. Ndak ado kantua keadilan. Karena apa? Adil itu kita dapatkan nanti kalau Allah yang memutuskan perkara. Ndak ada kita akan dirugikan. Ah, inilah dunia. Ya kan? Jadi Umar bin Khattab itu, ketika seseorang sudah diputuskan perkara, yang memutuskan Nabi. Ndak sanang nyo doh mangadu ka Umar. "Mar, ambo sabanta ko kalah pakaro." "Sia nan mamutuihkan pakaro?" kecek Umar. "Rasulullah, Nabi Muhammad." Nah, tagak siko sabanta, Rik. Jadi, nyo ambiak padang ka rumah. Sudah tu nyo tanyo baliak, "Jadi ndak sanang angku kaputusan Rasulullah?" "Ndak," langsuang pancuang kapalo tu. Tu Umar tu. Kalau Rasulullah ndak sanang awak jo kaputusannyo, jo sunnahnyo, jo anu nyo tingga, ndak sanang awak, yo kalualah dari Islam. Supayo kito jan jadi Islam munafik. Urang munafik ko babayo, Pak. Panuruak kawan sairiang, pangguntiang dalam lapatan, pamanciang dalam balango. Tunjuak lirih kalingkiang bakaik. Urang mamanciang ka sungai, nyo ka dalam balango. Nah, tu urang munafik. Siang nyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Kalau tibo di kayu, kayunyo kayu tibarau. Lai tahu tibarau? Bapak nan gadang di kampuang, ado tumbuah di ateh-ateh banda, pi gadang dari pimpiang, atu namonyo tibarau. Baa tibarau tu, Pak Ustaz? Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu. Dikunyah haram kok baraia, raso amba indak manantu, pangicuah gadang mukironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, disilau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Ka ateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, aji iyo, korupsi iyo. Hati-hati sajo jo urang model ko. Nyo Islam apa? Bukan kafir, tapi Islam yang munafik. Yang kedua, Umar itu jago gulat. Ndak pernah terkalahkan. Dari Romawi, dari Bizantium, datang urang bertanding gulat, kalah dek Umar. Tingginyo bara, kudo Arab kan tinggi dari kudo pacu awak. Ah, kalau naiak Umar ka ateh kudo tu, ndak nyo masuakan kakinyo ka tampek palano tu, ka bawah se. Ah, kakinyo tu sampai ka pasia ka bawah. Jadi kalau kudo tu jalan, nampak jajak sipatu Umar tu sapanjang pasia. Labiah 2 meter tingginyo. Iya kan? Kelebihan yang ketiga, ka masuak iblis dari simpang Sikabau tu, ah. Umar dari siko, mainda iblis tu. "Baa ko mainda?" cek kawan. Umar lalu ndak lanteh, ngane batamu jo inyo. Kalau Umar nan kini, nyo iriang siang malam dek iblis. Agar Umar ni bisa disesatkan. Aku Umar. Baliau kutiko jadi khalifah, ndak namuah mambuek tanggal jo Masehi. Bab itu, tahun Masehi tu kan panduto, Pak. Ado tanggalnyo 31, ado 28. Batuka tanggalnyo ari urang mancilok jawi, tangah malam aniang. Alun tantu ari ka siang lai lah nyo tuka tanggal. Tu Masehi. Tu awak nyo pamudo di Masehi ko, Pak. Kalau Hijriah, nyo ingek awak lah gaek. Ambo kini jo Masehi kan 71 rubah, tapi jo Hijriah lah 73. Ristawardi, kamu itu bukan berusia 71, tapi sudah 73. Betul tidak? Nanti 15 hari, Pak, bulan tu bulek. Kini aluih. Baiko lah lewat 15 hari, nyo mulai lo ketek baliak. Tu ndak akan bertemu di tahun Masehi. Masehi tuka tanggalnyo tangah malam, alun babeda siang jo malam, lain tuka tanggal. Tapi kalau Hijriah, begitu azan magrib berkumandang, matahari terbenam, bertukarlah tanggal. Tadi bukan 1 Muharram lagi orang azan tadi, tapi sudah 2 Muharram. 1 Muharramnya kapan? Magrib ka patang. Sampai magrib tadi. Dan kata Rasulullah, bulan-bulan yang ada dalam Islam ini, itu ndak sampai umurnya 30 hari. 29 koma sekian. Itu makanya Rasul itu ketika hidup, kerap kali puasa Ramadan 29 hari. 29 koma sekian. Ndak sampai 30, kata Nabi. Ya kan? Mako Umar ndak amuah sureknyo pakai tanggal Masehi, Pak. Tapi ado kalamahannyo, payah gubernur, bupati, wali kota, surek pabilo ko lah surek khalifah. Khalifah tu kan presiden ko. Rajo. Ndak ado tanggal. Acok baliau disindir. Ya kan? Tapi disindir dengan kebenaran, surat ndak pakai tanggal, kan dia ndak rancak tu. Beliau tidak marah. Nyo kumpulkanlah masyarakat. Pertama orang dewasa, orang tua-tua, kedua anak muda, para pemuda, ketiga ibu-ibu. Urang awak manyabuik, tali kok sapilin tigo, alamaik kabek nan karek, tungku kok tigo sajalanan, alamaik nasi nan ka masak. Anak gadih kini cari tahu lah dinyo, nyo batanak lah di dindiang tu. Kini kan di dindiang surang tanak. Kalau dulu ndak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Ya kan? Lah jadi karak nasi tu sabagian, Pak, pi harum. Dimakan jo saka gulo anau, lamak. Tapi kalau nasi dalam rice cooker, lah kuniang, atu baunnyo ndak lamak. Karena gizinya sudah diambil oleh daya listrik. Jadi, sakali-sakali batanak jolah di tungku, untuak maaja anak gadih awak. Iya kan? Kalau ibu manggiliang lado jo batu lado, Bu, bisa zikir. Subhanallah, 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 subhanallah. Tapi kok jo blender, bara ka tairiang zikir tu. Nan kaduo, lado digiliang jo batu lado, kamik rasonyo daripado blender. Teh talua ko kan jo mixer urang kocok kini. Dahulu ndak, Pak, jo rotan balalak. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tu diputa kali. Subhanallah, subhanallah. Kalau kini, baa mairiangnyo tu, nyo lenek apo tu? Ndak bisa. Kaum muslimin, walaupun ado api manual, ado api modern, ado kompor gas, ado kompor sumbu, lai bisa mambaka lamang di kompor gas? Ndak bisa, harus dibuek langgaiannyo. Diiduikan baro tampuruang di bawah, tambah jo baro batu baro, kemudian disandan sabuang lamang. Buluah tu, Pak, sambilunyo di lua tu mambao aroma kamek ka dalam lamang. Ya kan? Walaupun nagari lah modern, lai bisa tabuang lamang dari buluah tu dituka ka paralon. Alun masak lai, paralon ko lah abih. Jadi, ndak semuanya yang tradisional itu ketinggalan mode. Iya kan? Bukan selamanya itu kuno, tapi ada trik-trik tersembunyi yang harus kita dalami, walaupun itu adalah tradisional. Bu, Pak, kini urang kan lah mambajak jo masin. Dahulu jawi disuruah. A kalabiahannyo, Pak, mambajak jo jawi tu? Jawi tu, Pak, kaum muslimin, itu nyo buang aia sadang tagak kutiko mambajak. A, dilinyakannyo kaki tu. Sabab cirik jawi ko ndak busuak doh, Pak. Busuak iyo busuak jo cirik namonyo. Tapi ndak sabusuak cirik awak. Baru tu, nyo makan rumpuik sajo. Ado jawi makan martabak Mesir? Di awak mangko busuak kotoran awak tu, Pak. Sado dilantakan. Sudah makan sup, makan lo goreng ayam. Yo kadang salero, sadonyo nyo lantakan, yo. Lantak tu ndak kasa gitu doh, Pak. Tu dari bahaso Inggris tu, lunch. Hanyo tambah di urang Dharmasraya nyo tak je. Lantak. Ah, kemudian kaki kito bisa nan lah kanai bajak tu mamijak tu. Jadi rumpuiknyo tabanam. Kalau jo masin ndak bisa doh, Pak. Sabab masin tu nyo ndak bangok doh, dijalanan jo minyak. Badan awak digoncang sadonyo. Ya kan? Tapi kalau jawi kadang-kadang nyo marunduak dalam makan bajak, masuak sarok ka sinan, dipijak jo kaki, subur tanah. Tapi memang indak sacapek masin. Namun banyak hikmahnyo. Kalau masin tu, Pak, ndak ado maingekan awak kalau wakatu masuak. Kalau jawi lain. Kalau dipasang jawi tu sajak pagi, lah nyo elo bajak, lah sudah sawah duo piriang. Pas zuhur kan urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang jawi ko tagak. Ndak elo bajak doh. Nyo tanyo di urang nan mamacik bajak di lakang, "Mangko tagak ang?" Ndak tagak urang tadi. Ka salat urang, kecek urang. Aden di mano salat, aden jawi. Ndak ado disuruah Allah binatang salat doh, yuang. Waang kan urang kan. Lapehan den tu den bisa istirahat, makan rumpuik, minum aia, waang pai taharah, sudah tu bauduak, salat, sudah salat kok ka minum kopi, ang kok minum kopi ginseng, kopi luwak. Ah, sudah tu mambajak lo awak baliak malakik wakatu asar, kecek jawi. Sekarang pertanyaannya kepada bapak dan ibu, yang diusulkan sapi kepada tuannya tadi salah atau benar? Benar kan? Nah, tapi urang ko ndak amuah. Sawah saketek lai nyo taruih se lah, tambahnyo den ndak lo salat doh. Alai samo sajo den nyo mah kecek. Banyak hikmahnyo kalau awak mambajak jo, ya. Jadi, kalau ada kita orang Islam ini yang tidak sempurna mengerjakan salat, pilo takana, eh. Alah tahun 1445 ko, Pak, ubah lah. Itu namonyo hijrah. Hijrah dari yang kurang baik ka nan labiah baik, dari nan labiah baik kepada yang terbaik. Bahaso Piamannyo, the best of the best. Yang paling baik. Kalau kita malas salat berjamaah ke masjid, setelah kita hijrah, kita rajin kembali ke masjid. Sebab apa, Pak? Jauah rugi awak. Contoh, salat subuah bara rakaat? Duo. Kalau salat bajamaah awak subuah di musajik, itulah disampaikan dek ulama, alun lahia awak dulu lai lah ulama ngaji tu. Salat berjamaah di masjid 27 kali lipat dari salat sendirian di rumah. Kita terlanjur salat di rumah karena tertidur, bukan disengaja. Manangih awak. "Saya ingin, Pak Ustad," itu kecek urang tu ka awak. "Pak Ustad, yo batanyo ciek. Ambo salat subuah di rumah tadi, ndak pai ka musajik. Untuak manyamokan pahalonyo jo salat di musajik, baa?" "Bapak harus diulang 26 kali lai salat dua rakaat, dua rakaat. 26 kali Apak ulang. 26 kali duo bara? Kali dua rakaat. 40 bara? Ha, 52 rakaat. Kiro-kiro bara abih wakatu?" Atau mangko kajalah ka musajik subuah-subuah, agar pahala kita banyak. Kalau suko di rumah awak salat subuah, sudah hijrah ko, iyo hijrah kito ingin berjamaah di masjid. Ah, sabagian ado garin nan dipicayo dek awak di musajik, iyo kan? Sudah nyo azan, nyo lalok liak. Aneh bapak-bapak, ibu-ibu. Ndak kato salat subuah ado azan. Itulah bara urang di musajik kami nan baparantian model itu. Lah di musajik lalok. Sabab kalau kito sio-sioan, wakatu ko jalan taruih. Wakatu nan lah talampau ndak bisa dikaja. Apo sajo kendaraan, apa saja kendaraan, berapa cepatnya, waktu yang telah berlalu ndak bisa dikejar. Waktu kita yang sekarang diberi Allah ini, nan ka datang alun tahu. Kini awak kan sehat sadonyo ko, Pak. Ambo yakin Apak dek lai sehat mangko datang. Kok sakik tu lalok di rumah. Tapi bisa ndak kita yang sehat ini tiba-tiba meninggal? Bisa. Pagi-pagi besok pengurus Masjid Darul Falah ko, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Melalui mik ko, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah tetap kita, nama itu, jam 00 dini hari tadi. Sedangkan malam beliau sedang mendengar pengajian dari Ustaz Ristawardi. Sekarang jenazah telah terbujur di rumah duka. Habis salat subuh ini, kita datang melayat bersama-sama. Atau tanyo-tanyo, sia mati, sia mati. Nan kecek kawan, tu nan basanda di dindiang. Jadi, apak nan basanda, jan takuik. Contoh. Bisa ndak model itu? Atau saya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah. Begitu beliau siap mengaji di Masjid Darul Falah, beliau minta diantarkan oleh pengurus ke Bukittinggi karena ada pula menyambut tahun baru di Masjid Jami Awo Kuniang. Tapi malang ndak bisa ditulak, mujua ndak dapek diraiah. Nan kecek sopirnyo bakaruah lamak lalok jo, kiro karuah mangarang nyawo. Sadang baitu di ateh oto tu. Ah, tibo malaikat, bisa ndak? Alah tahu sopir ko lah tibo di Bukittinggi, lah tagang sajo. Ustaz Ristawardi kiro nan mati. Bisa ndak? Bisa. Jadi, apak nan gadang-gadang badan, nan jago karate, nan guru silek, jan picayo nah. Ya kan? Nan pamain fitness, kambang katiak ajo cacak ubin. Jan picayo nah. Bisa sajo apak marambuikan kalau aja alasan. Contohnyo mudahnyo, Pak. Urang jadi katik ari rayo, rancak ndak nanyo karajoan? Rancak. Tapi kalau ajalnyo sampai, ndak amuah Allah manunggunyo sudah khutubah tu, Pak. Ari rayo tahun dulu baru. Lebih tua dari saya beliau, nama beliau Ustaz Marnis Bahrum, urang Tilatang Kamang. Sadang khutbah nan kaduo, kan baduo, ah, tu naiak baliak. Khutbah nan kaduo lah tibo di mandoa tu, mandoa. Ah, saat itu beliau, baitu sajo, nyo sambuik di jamaah, dilalokan, direses tu. Konon apak badamino bataruah, nan ka ditunggu dek Allah. Kalau urang bakatubah tu, ndak damino, ado ndak manyabuikan kutiko batu talatak tu? Subhanallah. Saya yakin ndak ado. Umua lah 70 sarupo ambo. Badamino jo di malam sampai jam 2 malam. Iya kan? Beko dijagoan istri, nyo baru takalok baru. Lah tibo di rumah, nyo lah lalok, digaduah baliak. Iya kan? Jadi, nan lah sagaek-gaek ambo ko, Pak. Sudah salat Isya, pulang, iya kan? Apal-apal Al-Quran. Baco-baco taruih nyo apal sorang. Ndak 30 juz doh, juz nan 30. Juz nan 30. Itu banyak ayatnyo nan panjang, Pak. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Apalah? Itu surek Amma tu, Pak. Tapi ayatnya masih panjang. Karajo nan positif lai. Hijrah awak ka nan labiah baiak, manambah amal. Ya, manambah amal. Ini, itulah orang yang menang itu, yang mau berubah kepada yang baik. Apak-apak, ibu-ibu, nan lah lamo berdomisili siko, kadang-kadang ado ndak pulang ka Pariaman? Kalau ado pulang ka Pariaman, sempatkanlah singgah di Pantai Gondoriah, kok indak di Pantai Katak. Caliak nagari awak. Iya kan? Dek ambo sinan tu basuo, urang mampasewoan baruak bacamin. Tolong apa yang baru cakap? Iya kan? Pandai baruak tu, Pak. Manyewa 3.000. Oh, kacau lah. Tu nyo pindah lo ka tangan kida nyo, itu lo cek. Ambo tanyo ka urang tu, "Pak, lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin?" "Alah lamonyo mah, Ustaz, kok lah agak 3 tahun." "Lai ado parubahannyo sudah ko?" Galak tukang baruak tu. Parubahan baa, Pak Ustaz? Kalau iyo lai sabana mangarati baruak ko maliek camin, ka contoh, tu nyo pai ka tukang jaik sudah. Tibo di tukang jaik, dah. Iyo, ruak. Ado nan ka mambuek baju ka sapasang sarawa. Baa itu, salamo ko satinggi tu karambia nan den panjek, ah. Batilanjang se. Indak batutuik aurat den nyo dah, den caliak di camin, buruak bana urang dak basarawa ko. Nampak auratnyo ali mudiak. Labiah-labiah bini ambo baruak batino tu gadang lo ikuanyo tu. Nyo caliak se urang kutiko manjek. Lai ado pangana baruak ka mambuek baju tu. Walaupun lah pandai nyo bacamin. Ndak, ndak. Sudah memperingati tahun baru Hijriah, Pak. Ndak barubah ka nan baiak tu. Atu samo se awak jo baruak bacamin. Ambo doakan jamaah nan datang malam kini berubah kepada yang lebih baik. Istiqamah melakukan yang baik. Jangan putus asa dengan dosa. Banyaklah minta ampun. Bangun tengah malam. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Orang yang yakin minta ampun itu di tengah malam buta, taganggang lambuang jo rusuaknyo dari tampek lalok, manga mohon ampun kepada Allah, penuh rasa harap dan penuh rasa takut. Setelah dia mampu seperti itu, dan sebahagian hartanya diinfakkannya untuk jalan Allah, penebus dosa-dosanya yang lalu. Saya doakan jamaah yang hadir seperti ini. Amin. Labiah dari itu, ambo ulang nan tadi baliak, ya Allah. Masuaklah jamaah nan sarami ko ka dalam sarugo samo jo ambo, ya Allah. Pertamuan kami jo Rasulullah, ya Allah. Ampunkanlah segala dosa kami, ya Allah. Maafkan kesalahan kami. Dan ampunkan juga dosa kedua orang tua kami yang telah mendidik kami, seperti sekarang ini kejadiannya, ya Allah. Bagi orang tua kami yang telah terbujur di dalam kubur, bangunkanlah istana raudhatan min riyadil jannah. Ya Allah, jadikanlah anak cucu kami anak yang saleh. Jadikanlah rumah tangga kami rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan jadikanlah kampung kami kampung yang salamah, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin, ya rabbal alamin. Salah ka manusia, ambo minta maaf. Lai diagiah maaf ambo, ibu-ibu? Ya kan? Mangko itu, urang lah gaek ko, lah rapuah angoknyo. Kalau bisuak diundang dak datang, tu tando lah mati. Maafkan ambo, pak-pak, ibu-ibu, yo. Anak-anak ambo nan bujang, nan gadih, nan ibu-ibu muda, tetaplah setia di rumah tangga kepada suamimu, nak. Anak-anakku yang laki-laki, yang pasangan muda, setialah kepada istrimu, nak. Jangan cinta bajak laut, nak. Apa itu cinta bajak laut, Buya? Di mana kapal berlabuh, di sana cinta mendarat. Ah, itulah cinta bajak lah. Jauhkan dirimu dari itu, itu akan menghancurkan rumah tanggamu. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun, cek? Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah den lapeh jamaah, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, bakiro lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.